Zogam Charter, a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubulphuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona. Leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gam ke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in Federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumeilette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate bei siangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, Federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam Federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam Federal gamke kumpi in Federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, Federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantona a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in Federal belpawl gamah Federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relation, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thu khensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumei lette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRA EC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a huh ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRA EC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRA EC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRA EC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sumzon zia siksanin mapang ding hi. Siahdon zia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat kimakaih zia le kalsuan zia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangtak khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading maciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi. Hello, hello, hello. Khai le, khai le. I thu i la kitel hiam maw lawmte? Tuni cidam takin ah online panin ah kimukhawm kik thei dingin ah Pasian in ah cidam ludamna hong pia ahih manin ah hun pha hong pia i biak Pasian tungah masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua bangmah in ah leitung kiu li a om Zomi nu le pate hi dam tek hiam uh? Tu sung teng ko omna Salt Lake City, Utah ah mipih sapih khat hong nusiatna hangin ah kal nih sung phial a hong kihel thei lo ka hih manin ah, online ah kong kihel thei lo hangin ah ko local Zomi Innkuan hi ta leh Zomi vai ah na na buai mahmah ung cih a tomin ah tua khat kei vai hong gen hi ning in. Cidam in ah hong kimukhawmsak kik i biak Pasian tungah nakpi takin ah lungdamna ko masa hang in. Tua mah bangin ah hih tuni a tu mahmah i zak i Zogam Charter siksanna kalsuanna Zomite in ah mun le mual kician takin i neihna le thubuipi Charter limci taka i neihna tuni in ah i muhsa i zaksa om mah bangin ah siksan kahlei kician tak tawnin ah, maban a kikalsuan ahih manin ah i kalsuannate le i kahleite thupi simin ah ZPCC Finance Department nuai-ah Fundraising Committee te nasepna tungtawn a thangpia hong panpih khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in mailam ah zong a kuamah tekin ah i zaksa le i Zogam Charter i muhna i zakna mah bangin ah i gam i lei a dingin ah mapang khawm in ah nasia takin ah thasan khawm lai ding hi hang cih zong tuni in a thakin ah kizawn nuam hang in. Tuni a Zogam Charter hong ngaihsak ahi zongin ah hong na etsak a kuamah peuhte in ah na na share sak un la, tu hun takteh a thu a la sangin ah online ah pau thei pau maw i thugen khat peuh kilunglut in ah thuman maw, thuman, thuzuau maw cih zong kikanse loin, thu leng khat peuhpeuh social media sungah thu a kigenkhia khat peuhpeuh ki-um ziau in tua tawh i lungsim kibuai ngeingai. Ahih kei a leh committee, community khat peuhpeuh hong kiphut ziau in tua khawng tawh Zogam kiphut dih kilam dih khawng kisa pahpah ziauziau kha in ah cih dan khawng Zomi sungah tam mahmah ahih manin ah tuni in ah hih i Zogam Charter pen nakpi takin a thupi mahmah le simtak le ngaihtak mahmah ahihna tuni in ah ut bang peuh a kikalsuan hi peuhmah loin ah Charter siksan in ah Zogam federated i ngah ma, Zogam democracy i ngah ma in ah, Zogam Charter siksan a kikalsuan toto ahih manin ah tua limtakin ah na na ngai kik leu cin kitel mahmah dih hi cih kihilh cian nuam hang ei. A diakin ah 1 million project i man khit ciangin ah, i lucky draw ahih kei leh i ticket zuakte Zogam phuhna, Zogam lam nadingin ah lucky draw ahih kei leh i ticket-te zuakna tawh online ah hong ki-awng to ahih manin ah tua mah zong tuni in ah ki-focus dingin ah i theihsa mah bangin ah i ticket zuak pen tu laitakin ah bu tam nawn het lo bek cian ta ahih manin ah a lei nai lote in ah manlang taka i lei dih cih hih lai mun panin ah hong hanthawn ung in. Tua bek tham loin ah i theihsa mah bangin ah March kha hong tung dih, March kha mai kha ni 1 ni a kihong dih ahih manin ah tua ma peuhmah in ah bu tam het lo a kibawl ahih manin ah i beisak zawh dih pen nakpi takin ah thupi dih hi. Tua ahih manin ah Zomi teng li teng nga kim leitung bup ah a ki-om lakah bu 1000 ahih kei leh bu 2000, bu 10000 ticket i bawl pen mawk beisak het loin ah ahih kei leh maizumsak het loin ah gam le lei puahna zun nadingin ah a kuamah tekin ah i hanciam dih cih hih lai mun panin ah zotna le ngetna hong nei masa nuam ing. In leitung bup a om Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, Zogam Charter siksan a kalsuanna ah phungpi mahmah le kipawlna kician ahi zongin ah limtakin ah thugui thumeilet nei a kikalsuan ahih manin kuamah peuh lunghiang het loin ah mai pan khop di, tha i lak khop di cih zong tuni in ah leitung bup a om Zomite tungah hong thum phapha nuam ung. Den a i zakna om mah bangin ah, a hun zui in ah a kisapna munte zong kipuah to ding in ah Zogam ciat ah zong a kibawl pawl to dih hi. Tua ahih manin ah na pilna, na siamna, na theihna, na sum na paite tawh na mapan nading mun tampi tak om Zogam le Zomi a ding in ah panmun hau mahmah, panmun tam mahmah hi cih tuni in ah kitheisak phapha hang ei guai. In tua hi in ah i theihsa mah bangin ah min le za deihna le minthan nop man peuh tawh online ah ki-awngawng hi peuhmah lo in ah, khangluite pau in ah maitang belmang zut liang mah a a ki-awt pen tuni in ah i Zogam ciat a siksan a, a kikalsuan to, a kimawk ot, a kimawk pau hi peuhmah lo in ah Zogam ciat a siksan a kikalsuan toto hi in ah Pasian hong hehpihna tawh a beisa kum khat sung in ah i gam sungah haksatna, galdona tampi tak om, gallelhna zong tampi tak om ta leh, tu in ah mipite pankhopna le ZPCC te hanciamna mah tawh Zogam galkap zong kibehlap zo in, a vui a tang, a kisang tangsam van le date zong kibehlap zo in ah, Pasian in ah lawhcinna banban in ah hong musak toto. Ahih manin ah lawhcinna hong pia Pasian tungah zong lungdam bek tham lo in ah, i nasepna sungah hong kihel kha minam a vei, gam le lei a ding in ah a kipiakhia khempeuhte tungah zong nakpi takin ah lungdam hi cih lungdamna kiko phapha hang in, i theihsa mah bangin ah Zogam ciat a siksan a kalsuanna kuamah peuh suak taktakin ah mapang khawm thei hi hang cih tuni in ah thakin ah kizawn phapha hang ei. Tua hi in cin ah a diakin ah tuni i ticket zuakna maban mah zom to ni in, tua khit ciangin ah i ZNV i theihsa mah bangin ah online panin ah a fund i zonna hang tuamtuam tawh, online lian bek tawh na i sep takteh i ngaihsut zah in ah sum le pai zong kilawhcing zo lo. Ahih manin ah cih tawh, bang bai zongin ah mimal in ah khasim mah in ah gam le lei a puah nuam a zun nuamte pankhop theih nading, i gam i lei i puah khop, i zun khop theih nading ci-in ah ZNV 2021 pek a kipan a kiding to hi in ah, tua mah tawh zong GC a ding in ah kalsuan to leng cih lunggulhna le ngaihsutna hong om tak ciangin ah tua mah tawh zong leitung kiuliam Zomi khempeuh mapang khawm thei ding khasim in ah, a diakin ah i Zogam i phuh zawh nading in ah 10, 20 tek tawh mapang khawm leng in ah mi tampi tak pha pheuh leng in ah i ngaihsutna le i lungtup, i tup i siawmnate hong tangtung ding cih i ngaihsutna tawh ZNV ahih manin ah, ZNV om ahih manin ah tua sungah zong mi pawlkhat in ah a ZNV sungah ahih kei leh a ZPCC Fundraising Committee te bek hong mumu in ah, a ko nih le thum online a hong paupau teng khawng bek khawng peuh hong sakha in, ahi zongin ah a sungah hong lut leu cin ah tua bang na hi peuhmah lo in ah Zogam thu, Kawlgam thu zong a sungah kician takin ah theihtuakte kithei in ah, sumzatna, sumzekna kipanin ah gam le minam vai theihtuakte kithei in ah, hui lakah ahih kei leh social media sungah kigen bang het lo in ah a sungah thuman thutak tawh a kikalsuan to ciatciat ahih manin ah tua zong a hong lut nai lote a manlang in ah nong lut theih nading uh, tua khat zong itna le veina tawh kizawn phapha hang. Hi in ah, hunte a ban in ah pai toto ni in ah, i theihsa mah bangin ah tu laitak Zogam sungah hot news ci dih hiam ah, gualzawhna le gualzawhna i ngah takteh social media sungah lungdamna hi ta leh, nasia takin ah kimanlang mahmah ci ni maw. Hi in ah i zon ah guallelhna khat peuh gen, guallelhna khat peuh hong om tak ciangin ah kimawhsakna zong ZPCC hi ta leh, ZRA le Eastern Command tung hi ta leh hong manlang mahmah. Tua bang mah in ah gualzawhna lam, Pasian hong ompihna tawh i maban a kihon tak ciangin ah ZPCC zong kikol lawh tuan nawn lo, ZRA le Eastern Command zong kikol lawh tuan nawn lo. In ah social media sungah mipite theih ding in ah a hawmkhia nuam, a khahkhia nuam hong kitam mahmah lel in, ei a diakdiakin ah ZPCC Fundraising Committee panin zong thuthak lathak lua i gen dih zong hong om tuan lo tawh kibang. A hang pen den a i gen dan mah in ah, gualzawhna khatpeuh, lawhcinna khatpeuh i ngah tak ciangin ah a gen nuam, a tangko nuam kitam mahmah lel ahih manin ah, ci-in ah thuthak lua zong gen dih om sam kei. Ahi zongin a diakin ah a beisa kal khat sung ahih kei leh ni li ni nga lai sungah hong thupiang ahi, i tuahsiatna le kamsiatna tawh ci diam, Ngalbual sungah, Ngalbual khua sungah thupiang tawh kisai zong, mipite lam panin ah a tel lote adingin ah, hehna thangpaihna le khasiat khuangaihna zong om thei kha dih ahih manin ah tua khat zong tawm khat, thu omzia a kician tak ahi kei zongin ah, thu maisa le thu minsa ahihna tawm khat hih lai mun panin ah hong tangko nuam ung ei. A diakdiakin ah i theihsa mah bangin ah Ngalbual thupiang pen, i theihsa mah bangin ah social media sungah ZRA le Eastern Command te hong mawhsak nuam, ZPCC hong mawhsak nuam ten ah thu lang gen kei in ah simmawhna, bawlsiatna le langbawlna danin ah a tuamtuam in ah lai ki-at zong kigen. Ahi zongin ah tua bang zong na na hi khin sam lo in ah galkap sungah i om tak ciangin ah, galkap sungah thu le la paidan a kipan na khempeuh thukhun na na om dimdiam bek tham lo in ah, gal lak sa lak ahih manin ah, nitak vah a kipan in ah a nai kiciangtan in ah, khuahun zui in ah, ciangtan hun a kinei in ah tuate khawng zong ngaihsun in ah tuate tungtawn in ah zong, thu tampi tak gen dih om. Ahi zongin ah diakdiakin ah tuate gengen leng in ah, hong hoih lo zaw deih ciangin ah diakdiakin ah Ngalbual vai tawh kisai in ah hih kamsiatna tuahsiatna tungtang ah inntek lamte hi ta leh, galkap lamte hi ta leh, pupa ngeina, Zo ngeina mah tawh na kithum in ah mawhmaina luangman dih na leng tawh mawhmaina na kingen in ah tua tawh kizui in ah, a diakin ah inntek lamte hi ta leh, galkap lamte hi ta leh, lungdam takin ah thu min thei, thu siang thei, mawhna kimaisak in ah thu le la peuhmah a na siangsak thei uh suak ahih manin ah tua zong social media ah a tuamtuam hong kigen khak a leh, hih vai pen Zomite sungah a thu siangsa, a misite hi ta leh, khua le tui hi ta leh, galkap lam pan hi ta leh, thu minsa, thu siangsa ahih manin ah bangbang ahi zongin ah Pasian thu umte i hih manin mawhna khelhnate pholaklak nawn lo in ah amaute mawhna kimaisak khin ta, thu siang khin ta ahih manin ah kuamah kigengen nawn kei ni ci-in ah, i lawm i gualte kiangah zong i hilh hi. Tua pen Zomite sungah a kitangsam mahmah thu hi cih hih lai mun panin ah hong gen nuam ing. Hih pen thu hong om tak ciangin ah Zogam galkap mangte hi ta leh, ZPCC makaite hi ta leh, nasia takin ah holimna le kikupna kinei in ah tua bang danin ah, thu hoih, thusia mahmah kawmkal panin ah thu hoih thupha mah tawh bang bai zongin ah a piang dih teng a piangsa suak ahih teh ci-in ah mah tawh kizui in ah i Zo ngeina mah tawh kithumna kinei in ah tua tawh hih thu tawh kisai in ah a siang a lungkim mawhna kimaisak zo ta hi. Tua ahih manin ah gitlohna gensiat nop manin ah, kimawhsak kidaisak nop manin ah thu le la tuamtuamte gen nawn lo in ah hih thu tawh kisai in ah a siang ta hi cih mipi in ah tel in ah khatvei hih lai mun panin ah mipite theih dingin ah hong tangko ung ei. Tua khit ciangin ah a nihna ah tu laitak a diakdiakin ah hot news i cih mah bangin ah Thalmual kikapna tawh kisai in ah i theih dih, i theihsa social media sungah thu tampi tak hong om khin. Tuate zong a man tawh, a man lo tawh thu tampi tak om in ahi zongin ah tuate pen a tamzaw in ah i theihna mah bangin ah, Pasian hong hehpihna tawh, Zogam galkapte lawhcinna a kingah suak in ah, vanlehna pawlkhat zong Pasian hehpihna tawh kingah in ah ei lam panin ah a si a liam a mang kiom lo in ah Pasian in ah cidam takin ah, i Zogam a kem a cing Eastern Command te hong kepsak in ah gualzawhna hong pia hi. Ahi zongin ah hih kem khat khawng i gualzawh manin ah kipak luat dih, kiphatsak luat dih le kihisak luat dih zong hi peuhmah lo in ah Zogam sungah camp tampi tak diakdiak in ah galte mun le mual tampi tak om lai ahih manin ah maban om laite zong Pasian in ah a banban in ah ompihna, Pasian hong ompihna le Zogam sung i kip zawh nading in ah a kuamah tek in ah thungetna mah nakpi takin ah kisam hi cih tua khat thungetna mah tawh ma pangkhawm lai ni cih tua zong tha kipia nuam hang. In tua khit ciangin ah tu laitak i theihsa mah bangin ah zanhal February kha 11 ni in ah Tonsim mah thupiang khat zong theih dingin ah kilawm thu khat suak ahih manin ah tua khat zong kigen vet hi leng in ah, CNA galkap khat, bumu khat i zi le vankham pawlkhat kiman in ah tua zong a lunglut huai mahmah thu hi. I gen nopna ah i pawigal, i CNF te, CNA te khawng pen amau sipuai khawng na siam mahmah in ah, kumpi phalna om lo vankhamte zang in ah, sum le pai zong in ah, galkapte di ahi zong in ah, CNA te di zong in ah, tua bang dan in ah na sem uh hi in ah, Pasian awina zong om lo hi di ven ah Tonsim ah zanhal in ah na kiman in ah, bengvom ci ni maw, ei Zopau mahmah ni in ah bengvom pen gram 945 tawh na kiman in ah, a zi hi ta leh ama i let thauh ahih kei leh ama i nungzui galkap, CNA galkap khat mah tawh le mi thum a kiman hi in ah, ahi zong in ah mi khat tungah mawhna om lo ahih manin ah, tua mi khat pen kikhah pah in ah, ahi zong in ah mi nih a kiman suak hi. In i gen nopna ah mite sum le pai zon dan tua bang dan hi in ah, tua teng tawh a ngahsa uh beng panin ah, vankham panin ah a ngahsa sum le paite uh tawh thauvui thautang lei in ah Zogam sungah Zomite hong notkhia nuam le Zomite hong ukcip, hong sikcip nuam a nasepna khat ahih manin ah hih pen ei i Zomite thu sungah gen leng in ah a kigen thei di khat ahih teh cih tawh tua zong kal helang gen kawm hi ing in ah, in tua zong thei dia kilawm khat hi. In tua hi in cin ah i theihsa mah bangin ah Pasian hong hehpihna tawh mite in ah ZPCC bangbang hong gen zong in ah, tuni ciang dong i Zogam galkapte kha sim in ah pongman in ah a nek a dawn diu, a zatui zaha man diu pen pongman in ah kikhak in ah tuni dong, tu kha dong in ah kikhak hi maw. Hi in tua ahih manin ah fan tuamtuam a om phial ahi zong in ah Zogam galkap Eastern Command ten pen ZPCC te khaksa bek mah tawh tuni ciang dong khuasa in ah, ne in ah, dawn in ah a nungta uh hi cih pen i tel mahmah di hangsan takin hong gen nuam ing. In fan tuamtuam kizong kha mah in teh, ahi zong ah Eastern Command lian ah ZPCC panpihna le huhna bek mah tawh tu ciang dong a kikalsuan hi. Tua ahih manin ah hih tungtawn in ah credit la nuam tuamtuam, min le za deih in ah ZPCC gensia in ah thu tuam la tuam tam cih takin ah tam hi. Ahi zong in ah tuni a a za a ngai khempeuh in ah, hih ka thugen a ngai khempeuh in ah, a za khempeuh in ah na i theih ding in ah ZPCC fundraising, ZPCC te i khasim sumpiak le zatui zaha man di pen tuni dong tatsat lo in ah Zogam galkapte kipanpih tawntung. Tua bek tham lo in ah Zogam sungah ZPCC fundraising mah committee mah kinei in tuate hanciamna tawh zong a vui a tang van le nate zong amau i hanciam zawh tantan in ah a vui a tang lamah amau tha na san uh in ah, a diak in ah tuipi gal a om hih i fanzonna pan a kingah teng tawh amaute nek di khasim in ah a dawn di uh zatui zaha a kipan in ah a kisik tawntung ahih manin ah tua pen a kuamah peuh in ah nong theihpih di uh cih pen hang takin ah hong gen nuam ing. Tu ciangciang pen Zogam galkapte Eastern pen tangtak le zaza a panpih ei ZPCC bek hi hang. Tua lo pen fan tuamtuam a kizon hangin ah a kal lakah palai ci di hiam, puaisa ci di hiam, tampi tak om ahih manin ah tuate pen direct in ah Eastern galkapte na ngah khol lo hi maw. Tua ahih manin ah tua ciang gen leng kitel lel in ah um ing in, in detail taka thei nuam ten zong personal tungah zong dong thei uh teh. Thuman ahih manin ah a gen ngam hi lel ing maw. In tua ahih manin ah a zuau gen hi lo ahih manin ah thuman a kigen ahih manin ah hangsan takin ah a gen ngam ing. In a kisam bangin ah thute gen toto ni. Tua hi in Zogam maban i cih pen den a Zogam Charter i zak mah bangin ah, i sim mah bangin ah, kician takin ah kipawlna, kician takin ah a kikalsuan. Fundraising ciang mai hi loin ah, kumpi khat, government khat system tawh a kikalsuan ahih manin ah, na ngaihsut dan un ah, Pasian sial nek hong bang pah zuahzuah khol lo dih na sepna pen. In ah, kum 70 valval maw, i etteh thei ding ah, KIA te, KNU te ahi zongin ah, Kawlgam sungah mualtung mi thautawi tam cih taka tam, kum 70 val thautawi a, a galkap kumpi a do pen tawm lo. Ahi hang tuni dong suahtakna ahih kei leh amau le amau ki-ukna cih bang a ngah i gen dih zong tam khol lo ahi ve maw. Hi nei a pen tu-in ah kum 4 a pha pan hi in ah, mi zah in ah i hat khol lo hangin ah, i kipawlna 2021 a kipan, nasepna a kipan pan hi in ah, hihte en to leng in ah, tu laitakin ah Pasian hong hehpihna tawh ZPCC in ah Thailand ah zum kihong khin ta in ah, a khitangsam bangin ah mualtung mite tawh, NUCC tawh ahi zongin ah, mualtung mi thautawi tuamtuamte tawh ahi zongin ah, nasep khop theih nading le panla khop theih nading in ah, Thai ah zum kinei in ah, nasia takin ah zum kihong khin bek tham loin ah, zum ngak dih zong, a mun a mual ah, nih le thum a kikoih khin. Hi in ah tua bek tham loin ah, i gam sung ciang bek, i Zogam ciang bek hi loin ah, Kawlgam bup level in ah na kisem ahih manin ah, a kisam bangin ah Mizo gam kumpi tawh zong kizopna, limtakin ah kinei in ah, a hun zui mah in ah, meeting te a kipan in ah, sepkhop theihte sepkhop theih nading in ah, lampi kician takin ah a kinei sinsen hi a. Nainganzi sep i cih pen i theihsa mah bangin ah Zomite in ah, ei minam guak bek tawh zong sep theih khit na hi khol loin ah, Kawlgam sunga om i hih manin ah, Tayenta party makai tuamtuamte tawh sepkhop nading mun tampi tak om ahih manin ah, tua level in ah kitai in ah na kisem ahih lam zong tuni in ah, mipite na i theih ding nakpi takin ah thupi hi. In i makaite gensiat ciang, phunsiat ciang le sum le paite koi ah kizang i hiam cih ciang lel tawh a kibuai hi peuhmah loin ah, Zogam, Zomi, Zogam i phuh zawh nading in ah, kumpi khat level ahih kei leh, kumpi khat din zawh nading khop in ah, ma a kila, pan a kila hi in ah, tua mun ah i gensa mah bangin ah, nang i pilna siamna le sum le pai na neihna lamte pen na zat theih nading, nong kihel theih nading uh mun tampi tak om hi. Tua ahih manin ah ko hih lai-a ngawngawngte pen fundraising committee ciang bek hi in ah, fund zongte bek hi lel ung. In tua ahih manin ah, ko pen a makaipi, a za lianpi peuhmah in ah hong ngaihsun kei un la. Mihai bangin ah mipi mai-ah sum le pai zong a maizumna, kosianna thuak a, gam le lei itna tawh mipite tungah, mipite neihsa a kaikhawm i gam i lei i puah i zun nading in ah, i Zogam galkapte nek le dawn ding, sum le pai a zonsatte hi bek lel hi ung maw. Tua ahih manin ah ko pen hong pi muh kei un cih pen tuni in ah hong gen nuam ing. Tak ciangin ah makaipi dinmun in zong hong mu kei un. Fundraising committee sungah nasem ciang hi ung. Tua ahih manin ah, i nasepna pen tangzai mahmah hi cih i gennopna hi in. Tua ahih manin ah nasep theih nading mun tampi tak om ahih manin ah, tu-in ah sawt loin ah zong, Zomi Nam Ni kidim in ah i website, ZPCC in ah website zong nasia takin ah kibawl khin in ah, a kisapa le lungdam bawl bang ci dektak liang hang ei, Zomi Nam Ni kim tak ciangin ah, website honna zong nasia takin ah hong kinei ding hi. Tua sungah Zomite sungah computer lamah, pilna siamna neite, i mipil i misiamte kizang in ah, amau mah in ah nasia takin ah hong bawl in ah, a sungah a picing thei le a lawhcing thei ding le a sim theih ding, et theih ding pilna tampi tak kiguang ahih manin tua pen, man siang nai lo deuh ahih manin ah, a sawt loin ah tua zong hong kitangko kha ding le honna hong kinei ding hi cih zong tuni in ah thakin ah pulak nuam hang in. Tu laitak leitung technology hun ahih bangmah in ah leitung pilna tawh kizui in ah website khawng zong, a diakdiak in ah company lian khat, a diakin ah hih America khawng bangah i et takteh company khat peuhpeuh in website nei lo cih bang kiom lo in ah, amau i thugui, ahih kei leh amau i tangthu, theih dia kilawm, nasepna tawh kisai thu le la khempeuh pen a website sung va kikoih tua bang dan mah in ah i ZPCC nasepna le Zomi Movement ah zong website sawt lo vang kihong zo dih suak ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Nguai tuni fan zong i hih lam zong kimangngilh zel liang hang ei, ka lai sai. In lucky draw pen hih i ticket a zuak hi hang in ah hehpihna tawh i thugen kawmkawm mah in ah a lei nuam peuh mah in ah comment ah hong at suk ziahziah un la. Kal nih zong om nawn lo maw, i phauh dih maw? I hon dih pen March kha ni 1 ni ahih manin ah hun sau nawn het lo ahih manin ah hehpihna tawh na leisak ziahziah ho vo. In Zogam thiada siksan a kalsuanna ah Zogam i phuh zawh nading ah nakpi takin ah kitangsam ahih manin ah limtakin ah na na leisak ziahziah un. Tak ciangin zong nong zuakpih mai leu cin a ki-ut hi. Tulsa bang a diakdiakin ah Mahsuh kiangah om in, tak ciangin ah Kimboih Pasian tanu kiangah om in, tak ciangin ah Eastland sai ah zong om in, sai khempeuh ah phial ah om in ah. Hi in amau zong innkuan vai le business vai tawh buai thei mahmah uh in ah. A diakdiak Tulsa bang ah hong huh zo dih khangno nupi papi li le nga bang hong kipia zo om leu cin nakpi takin ah lungdam dih maw? Hi in tua pen hehpihna tawh a diakdiak in ah Tulsa khua sungah nakpi takin ah nong zuakpih leu cin. Hih pen i nek tum dih, i zat tum dih hi peuhmah lo in ah Zogam phuh nading le a kitangsam Zogam galkapte dih i Zomi Movement nasepna a tangzai theih nading in ah a kizang dih, a kizek dih ahih manin ah kuamah peuh in ah hong panpih un. Ko makaite kicin lohna om peuhmah in teh, ka pil lohna uh tampi tak om in teh, tuate hong en het kei un la, Zogam Zomi na itna uh tawh hih nasepna hong kihel un la, ma hong panpih un cih pen ang thum nuam ngitngut ung ei. Tua khit ciang a thupi mahmah tunung a i fund zonna sung panin ah a diakin ah Zomite sungah a nuntakna kham in ah a diakin ah a kipiakhia Zogam galkap sung pan mah in ah la lam hi ta leh Pasian hong zatsak Bimuan a ding in ah cycle khat fund kizongsak in ah Pasian hehpihna tawh upna kamciam zong cycle khat man dih pen a kingah khin suak in. Tua pen a sawt lo in ah khak nuam ta i hih ciangin ah hehpihna tawh gamdang a te kimgai khin maw, ei US gam sunga kamciam pia teng bek ka cian lai suak hang in ah tua hong en khate in ah hehpihna tawh kei ka min a om nai mah hiam cih hih ZPCC fundraising page ah hih lai ah zong kisuaksak in hih lai ah na min ah pia khin na hi a, Sayan, ma na kipiak nai kei leh zong hehpihna tawh hong theisak un la. Tua ciangin ah a pia man nai lo ten zong hehpihna tawh a kisik hi peuhmah kangin Bimuan ngaihte zong khak nuam ta, pia nuam ta i hih manin ah hehpihna tawh hih pen hong ngaihsutpih leu cin cih zahtakna lianpi tawh hong cial nuam ung ei. Ki-ana mahmah hang, Zomite sungah fund zonna tam mahmah ahih manin ah ki-ana mahmah hang. Siang gen mahmah leng Zomi Movement a pom a it a vei teng bek mah in a kipiapia hi in fund zonna khempeuh. Hi in mun li mun nga ah a piasa vive mah hi nu cin ah in hong ana mahmah ung. Ahi zongin ah kal nih bang hong val khin ta, hong sawt pian ta ahih manin ah bang bai zongin ah i nasepna khat manlang in ah i muh theih dih cih pen lunggulh mahmah i hih manin ah hih Bimuan ngaihte a ding in ah cycle man dia upna kamciam hong pia, Sum Sayan nong na etsak un la, ka min man kipia nai kei ci a i muh khak leh hehpihna tawh hih lai ah committee member te khat peuhpeuh ahi zongin ah i zel nambat ah, email ah ahi zongin ah nong thunsak khit uh ciangin ah hong theisak hamtang leu cin cih zahtakna lianpi tawh kicial hang ei maw? In tua ding in ah a pia zo ding in ah zong Topa in ah Zomite Topa in thupha hong pia hen la, zing le thai zong en suk lai ni in. Tak ciangin ah zing a thai ah zong a kisapa le pia man nai lo teng hih lai ah PS ta ahi zongin ah, Siamah Tawi Lun ahi zongin ah amau zong hong hopih kha mai ding uh ahih manin ah na na theisiam un, hehpihna tawh nong na hanciampih un cih zahtakna lianpi tawh Bimuan ngaihte a ding in ah hong kihel khempeuhte tungah hong thum ung ei. Ka telsiam ding in ah kilamen hang ei. In tua bang teng hi in cin ah i theihsa mah bangin ah Zomite in ah i ngaihsut mahmah ding in ah social media sung khawng ah a hai awt awt a mawk paupaute thu khawng lim ngaih lo zaw in ah a diakin ah thutak le kipawlna picing khat tawh a kalsuante i thugen lagente mah thutak in sangin ah i sial le zong tuate mah sial dih, mi gensiatna, kipawlna khat peuh kosiatna, mimal khat i thugenna khawng zong lim sialsak se lo dih e. In thusia pen mi tungah a hawm sawnsawn hi mawk hi cia maw, tuate pawl zong Zomite pilvang mahmah leng ut hi hang. Tuate pawl in ah Zomi sungah kilimna hong pia peuhmah lo in ah, Zomite sungah kisiatna hong piangsak zaw maw. Mi gensiasia khawng, kipawlna gensiasia, ZRA gensiasia, ZPCC gensiasiate thugenna khawng pen kuaman sialsak se lo dih, koihsuk ziau dih, comment zong pia se lo dih. Tua dan hi leh amau zong comment khawng ngah nawn kei leh a gen ding hong bei lel dih. Hin thuhoih thupha i gente kisialsak zaw dih, Zomite sungah maw. Hin Pasian thu zong a kigente thuhoihte limtaka sial dih, tua mah banga minam a dia nasem taktakte nasepna pen kisialsak zaw dih. A thu i theih loh amah le i upmawh gen lo dih in ah thutheite dong dih, hopih ding, kan ngiat dih. Aw, thu paidan tua dan hi zaw maw cih i tel dong thu pen tel dih kisam, kan dih kisam. Ei pen thu tel sawm lo, thu paidan zong kikan sawm lo. Social media sungah a awng ngam peuhpeuh, a pau ngam peuhpeuh, thugen khat peuh ki-umsuk. Tua in ah Zomi sung haisak mang. Zomi tung ung sat kham mang ahi ve. Hi in i online, i social media zat dan zong pilvang mahmah hun ta maw. Hi in ah leitungah social media zat mi na siam mahmah khin, ei Zomite bek kisam lai. Tua ahih manin ah hihte zong pilvan mahmah dih kisam ei. Khai le, khai le, khai le. I lucky draw guai na leisak dih vo, ticket te lei ziahziah dih ni ei, hehpihna tawh. Buangsam in ah ticket 10, 20 gam le lei a dih in ah mapan theih na dih cih ei zong. Buangsam pau sung in ah nga hong kileisak khin maw, sum zong kikhak khin ei, kei kiangah lungdam ei. A lai sai, lungdam ei, lungdam ei. In ah Siamah Tawi Lun ahi zong in ah, PS Ta ahi zong in ah, hih lai-ah Peter Kim te, Pu Henry te ahi zong in ah, hong awng to ziahziah dih vo, ticket zuak lamah, thu lam tawh kisai in ah, tua teng. Kei kiangah zong maw, tuma khat kilei khin ei. In ah hong kidawpdawp lai maw. Ticket pen hih teng bekah lei ding hi lo maw. Den a Pu Thawng Zam in hong gen mah banga i khua tekah om, i khua tekah om mai cianga hih tengah online pana a lei thei lo tena i khua tekah lei ding, tua khit ciangin ah ei nupi pawl khat diakdiak bangin ah zel thei lo, ai kei leh online pana lei thei lo te a dinga zong pen, mawtaw nei lo a cite a dinga pen banga hong kih ding hiam cih leh Zomi Nam Ni maw. Zomi Nam Ni cianga hong kizuak ding ahih cianga tua ei nupi pawl mawtaw hawl thei lo, tua khit cianga zel ah pia thei lo a cite a dinga Zomi Nam Ni ciangin ah ticket tawh hong kimuak ding maw. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah ken ka lei kei leh, nang na lei kei leh, gentehna bangin ah ken ah 1 million ah pia khin ta, ahi zongin ah fund tuamtuam ah pia khin ta, ahih leh zong mate khat vei ngaihsun kik in ah, aw, ka piakte kicing nai lo hi ei, ka piak kul lai ding hi cih lamah mate la a i lei tek ding. Tuni tak zong hiah i lei tek ding le a diakdiak a i omna tek pana mate i Zomi Nam Ni ciangin zong kizuak ding ahih ciangin ah kei mawtaw la hawl thei lo ka hih ciangin ah, tua ni ciangin ah zel la pia thei, zel pan la pia thei lo ka hih ciang ka lak loh phamawh hi cia mate i sum tawh i kigin pah ding maw. Zing ciang ni nga ni ahih ciangin ah i sumte thohkhol a i sum tawh i kigin pah ding zong, tua zong kiza saksak lai hang ei maw. Tuni hiah online panin ah a lei nuamte dena zong mate nga hong kileisak khin lungdam lua maw. Hong kizel khin ta lungdam lua. Ina tuna a maban ah mate leito lai ni ei. Hih tengah na ticket lei, na comment ding, ken hong lei ing ei cia, na comment ding pen, hong ngak pen mi bangzah pha hiam cih leh mi 11 takin hong ngak hi ei guai. Tuni-in ah ei pen hih tengah awng ziahziah mate, awng ziahziah thei. Tua ciang nuam taka i mu thei maw, ahi zongin ah i gamah kuamah pau ngam lo, pau thei lo maw. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah i sep theih pen ahi mate, i sum bek hi maw. Va pai in ah va kuan ni ci leng zong i bang a kikuan thei. Tua ahih ciangin ah i sep theih lamlam in ah pang tek ni. I sep theih lamlam tek in ah hanciam tek ni. In ah tuni-in ah ticket maw, ticket ong, hih tuni hih online pan ngiat a lei nuamte zong kingah maw. Online pan a a lei man lo, a buaite zong i omna kingah ei. Nena ci mah bangin ah Tulsa, Zomite khuapi maw, Zomite khuapi i Tulsa pen lungua ticket te nong ciahsak loh nading un zong na hanciam vo. Zomi khuapi panin ah ticket te hong ciah kik le pen bang a le hoih lo ding maw. In ah tampi hong kikhak lo. I gengensa mah bangin ah a bu khat in ah Zomi a dingin ma a pang nuamte a dingin ah 500. A mal in ah a pang nuamte a dingin ah mal khat ciang 200. Ai cia, 20. Khanto dektak hang ei. 20. 20 bek hi ei maw. 20 bek hi na, tua ahih ciangin ah a bu a ma pang nuam maw, ai ke dal nih, dal khat, dal thum, dal li, dal nga, dal guk, dal sagih, dal giat, dal kua, dal 10 maw. A pang nuamte a dingin ah kingah maw. Tua bek tham lo, hong zuakpih dih zong guai, hong kipia zo nam vua leh kilunggulh mahmah maw, bu khat bu nih kei kiang hong khak vo a cite na hehpihna tawh. Nung na zuakpih leu cin ut peuhmah ung ei. In i hun la toi in maw, ei zong innkuan vai tawh nasep tawh hi in ah kizuak man mel lo in ah, hong ken zong bu khat bu nih hong nong zuakpih ni ngei a cih khawng hiam ah leh kilungdam mahmah dih hi cih maw. Tua khat comment hong at vo. Makaite in ah a hun zui, a hun lap takin hong khak thei pah dih hi. Tua khat zong bu khat bu nih nong na zuakpih ni ngei, minam a ding ah mapan theihna cite in zong hehpihna tawh comment hong at un la hong theisak hamtang vo. Hello, hello, dai na hang e. Ei lei liang Zomi pawlpi, pawlpi a zong mate i bang a le, a pawlpi pan ngiat in a zong maw, ko pawlpi in ah ma pang nuam ung a ci a mate, ko pawlpi sungah hong zuaksak nuam ung a ci ngiatte zong a kilungdam ngiat maw. In ah nung hih i zuak khiat pen, a kipin khiat pen sawt mahmah napi in ah, ahi zongin ah i 1 million tua hi zongin ah, ei zong bang a, nasem vive maw, nasem vive i ciangin ah i hun kipia, a kipiak zah dingah hong kipia zo lo dan suakta i ciangah mate a hun ding nai mahmah. Tua i ciangin ah i pankhop loh a phamawh hi maw. Tuni-in ah nang i mapanna, kei i mapanna kisam mahmah maw. Kisam mahmah ahih manin ah ticket ken ka lei kei leh piang lo ding hi cih lungsim lama i lak a maw, i hanciampih ding hite awng awng ve aw. A cih lama hi zaw lo a mate. Aw, ken ka lei kei leh piang ngiat ken cei ci a mate, i tuni-in ah tua dan lungsim lama la zaw a maw. I hanciam tek ding. In ah zi bang na pai uh ciangin ah, masu kiangah bang na pai li, masu lipstick bang na lei uh ciangin ah zong mate, ticket khat tah tawh na lei khawm hamtang leu cun maw. Hih lai-ah lawhcing papa khen nih deih ngei ci ei. Lawhcing papa khen tauan la thei vang ei. Bu khat hong khak phei vang ei. A kiging tau. Jacksonville, Florida pan kuak kiangah ci ei, KL Suan in ah. Jacksonville, Florida. Kua kiangah om ding? Khua Florida, Jacksonville lian am, kei le zong hih lai pan zong kidei thei ei maw. Tak ciangin ah hehpihna tawh KL Suan nang bang nong zuaksak zo dia le bu khat bu nih tavuan nong laksak zo dia maw. Zia makaite na zing ciang ngah ding nong khak thei pah vak ei. Hehpihna tawh KL Suan na na contact sak vo guai. Fiesta. Sia mah tawi lu na hi zongin ah, a man thei peuhpeuh khat in ah. Contact khin ngei maw, KL Suan. Lungdam ei, lungdam ei, kizen lua. Pu Pau Kap tawh kinai zaw ung amah kiangah ci. Ok. Khatvung Ngaihte, Mungtawng Ngaihte, bu khat na leisak o, ka pu ci ei. Hi ei guai, bu khat, bu nih inn a tavuan hong lakpih leu cin. Dal khat 20. Bu khat a dal 25 maw, zang a man. Ta hi na. Zogam phuh na di. Tu laitaka i Zogam galkapte nek le dawn hi teng mah ina a na siksik hi ei, i theih di maw. Thanem huai het lo. Ei a pen i theih dina hi ZPCC fundraising, i fundraise na pen a diakdiak ina Zogam galkapte le Zomi movement Kawlgam bup a nasepna kizang maw. Tua pen i theih di maw. Ina tua liana kizang. Ye. Sum le pai zekna zaw lungkham om thei, zanna zaw lungkham om thei, a lungnuam lo om thei i manina. Tuni ciang dong Pasian hehpihna tawh Zogam galkapte nek di dawn di kha simina kikhak zo bek tham lo ina ZPCC masuan zumvai Thai khawngah zum kihong ahih manina inn sap a kipan maw. Tak ciangin a kitangsam laikung laidalte, tak ciangin a mun a mual a nasem a i koihte nek di dawn di cia a kipan ina, hi i fund zonna ina i hih zawh tantan vaipuak la a, a kivan toto, a kipia toto hi. Tua pen i nasepna pen tangzai mahmah, nasia mahmah hi ei, piak ngamna lahna di om pek mah lo. Kai Lang Khai ina Zomi Nam Ni ah na lei nung ei, tampi 5000 ka ngah a leh EC te a ding 3000 pia kik ning ei ci ei, lungdam ei. Tua di hi, na leisak bek ken la, bu khat bang, bu nih bang, tavuan nong lakpih dih a zuak zong. Pa Khai aw. Ticket i zuakte mi kiapkiam awk ve ang e mate. Zogam a thu bek ma i dit lai di hiam aw guai, piakkhiatna tawh kei sep theih, ka mapan theihna cih bek in e, mapan theihna di i zuakna bek ah hong kihel nuam lo maw? Nu Vung in ah Pu Thawng Zam aw, ZPCC makaite thupi lua uh ci, minam it gam it in hun le tha tang neihsa na it lohna uh thupi lua, zahtak huai lua uh teh, lungkiat nading tam mah leh lungkia lo hang, lungkia lo hong sem ding hi zaw. A mama ci ei, Nu Vung in. Tha ngah peuhmah ngei Nu Vung, tua dan comment khawng maw, ko a dina vitamin hi ei. Mu ciangciang i metna khat zong om kei ei, a diakdiak in ah, Zomite sungah nasep pen bel gensiat kosiat teng hi photphot ei tu laitak. Ka ngah uh ko zong, kei zong tuate bel maina a ci ta hi ung ei, ko committee member teng bangin ah. Hello, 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 hello. Tak kheh Zomi bang ci dai na nge. Comment khawng ah hih ziahziah dih vu. Pu Hau Mung, Pu Henry, tu laitak Daw Aung San Suu Kyi kikhah cih khawng thu le lam ve e. Bang thu om hiam uh, tua vai khawng zong gen dih vu. Za nuam a ngei. Tu laitak i Zomi movement khawng zong a gengen kei hong om hi lui a, lawmte. 2021 a i kipat tu ang mu panpan, thautawi group pawlkhat bang tu laitak a i gengen teng mah hong gen kei ta ve uh e, bangci mu hiam uh. Na muhna gen dih uh Pu Henry, hih tawh kisai. Dena na gen Aung San Suu Kyi suahtakna i cih bel koimah in news in ah gen kei ven maw, kei bang ahi lo hi mai in hong ming pawlkhatte in ah a thu a fake khawng hi hi le kilawm sa ing. News ah om het kei, kuamah thu a kigen het kei. Kilawm bel a kilawm mahmah hi ven maw. Ahi a kigen het kei ei. In tua mah bang tu laitak bel a thu tuam khat ah a hot mahmah Thai gam a nguai leng le gai kici scam, sum scam ahi den mi khem den kei pawlkhat vai le bel Thai le Kawl tawh Sen tawh nak buai mahmah ve uh in ah. Buai cih ciangin ah a tuate ahi zawh nading in ah bang cih ding cihte pawl in Sente i vaihawmna tawh i ci diam ah a Sente zong tampi tak kiman a tampi zaw, a tamzaw pen a Sente mah hi. Tua lakah hi zong le a diak a tua banga amau i sawltak a om ding Thai sungah bai a Sente i actor minthang khat, Sente i menta khat zong na kiman kha in ah, in Sente nak pi pan mahmah in Thai kumpinu Wanji Chou nu tawh Prime Minister nu tawh hoih tak a ki in ah. Tun tu laitak bang pen tuate i a diak a sum bawl hua sum khemte group ahi zong a tuate kipawl a pen gentehna mi a zuak puaisa Kawlgam panin ah Thai gam a puak cih dan khawng a a um mah uh ahi tua, bi tua bang ei a Nesat Lungchung i Kayin te BGP te pawl, tuate pawl bang pen a ulian thum khawng bang mat ding na ulan khawng a Thai bangin ahi sawm hi na ia kipsakna om kei in ah Taya i le Sydney khawng tawh kipawl a hi di cih zah dong in ah buai cih tan buai tu laitak Thai gamgi ah in mawk ka pai ngam huai khol kei le kilawm leilam pan bang. Tua hi in cin ah, i Kawlgam vai bel i cih dan in ah bang ci zen hiam ah Kawl kumpite tung amau a kipawlkhop uh zong tua nguai leng le gai ciaphian cihte pawl a phuai pen ahi zawh nading Kawlte zong kisam ding, Thai zong kisam ding, Sente zong a mi na hi mawk uh ahih ciangin Sente zong kisam ding cih dante pawl hi in ah, i Kawlgam politics sungah zong tua i lut thei le kilawm sa ing hi. Kei thei, a cian a diakin ah bang hiam cih leh Sente bang na sak uh pen, Thaite zong na sak uh pen, Thai gamah kum khat sungin ah tourist 10 million banga Sen gam pana pai dinga lamet uh pen, tua vai hanga pen mi kiam cih taka kiam in ah, a million zong pha lo in ah, tua ahih ciangin ah Sente, Thaite zong pen na sa mahmah. Tua ciang a Sen kumpite in zong cih dana amau min segawp ta ahih ciangin in Thaite tawh kikum a hih pen hih khiak zawh nading cih khawng in nidang in ah i miaupai maha mei lam panin zong tampi tak matsak uh e maw. Tua ciangin ah i Karen gam khawng ah zong tua denai cih KNA, BGB, BGF ahi a, tuate pawl ten zong matsak napi in ah a hiang a, a tuate tawh kipawl hi ci ta uh ahih ciangin tuate makaite thum bang zong, Thai in ah phan uran ci diam a, i bang tua pen hih sawm dan hi cih khawng in te. Tua teng gen zok ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei, Pu Henry, thupi ei. Ticket, Esther, Pi Esther in ah comment a hong bang khat khempeuh hong comment, hong hopih kha in sei guai, lungdam mahmah hang ei. Hanciam lai ni, hong zuaksak nuam, a bu a hong order nuam ten zong hehpihna tawh comment a hong hal lai vo. Hun lap takin ah hong khak thei nung ei maw. Thupi lua ZPCC makaite thasan tek ni ei ci ei, Kaipi, lungdam ei. Hanciam ni, hanciam ni, ko zong nasem kawmkawm, mawtaw hawl kawmkawm cih khawng hi ung ei. Nasem kawmkawm a kisem hi ei guai. A man om lo. Mawtaw hawl kawmkawm. Nek le tak ding a zong kawmkawm. Mawtaw hawl om, pizza bawl om, kuang sawp kuang sil om, nau cing om, sushi zial kawm tawh bang tawh kihi na. Hong thei siam vong hei pi vo. Ticket khat 20 lawmlawm. Nang lei ngam sam lo in a maw taw. Tua pana om hi thiat ding in a, i Zogam i Zolei a ding in a, 10, 20, 30 khawng tawh na lei leu cin a, pauh thei lai maw? Tuna hi ticket ci ni maw? Tun hi tawh a pau, hi pau nading a lei ding hi leng bel mate zong pau e, tua tawh pe ding hi leng zong kipe lo thei maw? Ahi zongin a, bang a le i Zogam i veina dena ka gen mah bangin a, ei i nuam taka na sem thei, tua khit ciangin a nuam taka ihmu thei, an nek tui dawn bawl thei maw? Tuna mun khat a na sem leng zong mate hi, kha khat sungin 5000 a ngah zong om in teh, nai khat sungin a mate, hi i omna bangah a kimawl siamte bang 5000 ngah mai ni maw, hi i lei sese lo hangin a, 200, 300 ai zong, 3000 ai zong ngah mah ni. Ahi zongin a, tuni in a tua dan lama ngaihsun lo zaw a mate hi pen ken ka lei kei leh, ken ka lei kei leh a piang lo hi cih lamah i ngaihsut ding maw? Ina a zuakpih ding zong dena i cih danin kisam maw? Kisam ina dena Pu Andy gen banga pizza a bawlbawl, sushi zialzial, mawtaw hawlhawl, naukem, zite nasem, naukem ci khawng maw? Tua tawh kitu zihziah hi. Ko zong ka hih theihna lamlam tek vuah a pang maw? Ka hih theihna lamlam tek vuah a pang. Tua hi ciangin a, tuni in a i Zogam a dingin a kei nang ma i pan kei leh piang lo maw? Tua hi ciangin a ma pang tek ni in a, tuni zong tampi takin hong lei ta maw? Hong lei zihziah lai vo, beisak nuam hang ei. Bu khat, bu khat. La khawng zong request nuam khawm a le maw guai. Ticket bu khat tawh ki request thei ei. Bu khat tawh. Ticket khat, dal khat tawh. La deih khawng a ngai nuam i om a le. Hello, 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 hello. Hanciam ni. Pe ziahziah vo, minam dangte bang hang a hau hiam cih leh piakhia uh hi ei. Zomite bang hang a hau thei lo hiam i cih leh piakhia nuam lo. I minam a ding piakhia nuam lo. Minam dangte in piakhia ziahziah. Tua hi ei. Hai le, dual lo Zomi bangci. Thasan, thasan. Ka lai, ka lai. Maw, biai duai. Bangci. Dai na hang e guai. Khoi di vo, khoi di vo, thasan di ni. La lem le khat ngai leng ai ve. Ai ve, dual. Tua a comment at ziahziah na kal ding un na maw. Dual lo Zomi ci khong a thulu om hiam maw? Thulu hoih sa pong ngei. Dual lo Zomi. Mansa lua na ya. Dual lo ve maw. Media te aw, dual lo Zomi ci khong thulu la thulu om hiam maw? Ama le hong gop suk di maw. Bei dedek, bei dedek. Nang na lei ding bekin hong ngak lai e. Nang na lei ding bekin. Hung e, hau ci. Nai lo maw. BKP ngaihte i gam hi lo hia. Tua na pupa a phusa Zo gam lei. Tulpan kai ding hi ta. En zun kei leng kuan zun ding hia. En lo mual kuam Zo hei sa palte. A zu a vaten bawm liailiai. Nunnop Zogam in hong sam e. Mah bang khom ni Zosuan tate, i theihna ciatciat pan semkhawm ni. Phualva in a pai bang pum ni. Unau laigui zom hi hang, Zak nop ngaungau ei, zak nop ngaungau ei, ei le ei ki-it kei leng kuan hong it dih hiam o, ci-in ah. Zak late tha ngah mahmah hang ei guai. Hih lai-ah Cinggual nam in ah kei khat ci ei. Na na hopihsak vo le. Hih lai-ah Thangno Hatzaw in ah kei Mali pan nih deih ing ei, ken zong ci ei, lungdam mahmah ei. Hum Mung in ah hello ci ei. Bu bangzah deih. Cinggual nam in maw. Sia Khup kiangah na pia ning ci-in ah. Tua khit ciang, Australia lamah na khat a le, a ticket pen a lemlemna pan i khak ding hi vak in ah maw. Tua khit ciang Thangno Hatzaw zong ho khin. Tua khit ciang BKP Ngaihte zong ho khin. Amau hong dawn ding bek i kisap hi. Ka lai sai. Na sia lua ci ei ka pi. Kizen lua, kizen lua, khai le guai. Lengtong Pauno la ngai lem nuam. Lengtong Pauno la hong vo ci ei. Ticket nih ta hi ei la i hon nop le maw. Ticket nih ciangah la kihong pan hi ei. Nunua maw. Nunua. Ticket nih ciangin ah la dawng khat ta tawh kilei lian ei den a zong maw, ticket nih hi ei. Pu Hau Mung nang na man nai hiam o? Mipi nong ngak zihziah ei. Pi nong ngak ei, nasepna pan na tung ta hiam o? Tua za dong hi ei mipite. Sem hi guai, na sem sem. Lungdam ei, lungdam ei, tampi takin ah tha hong pia uh cei, lungdam ei. A op lai-a a deihte zong kingai maw, op khat ciangah 25 om in ah 500 maw. 500 hi ei, 500 hi ei, op khat i deih leh maw. Na zuakzuak uh buaihuai, gimhuai, keiman op khat hong laksak ning, keiman op nih hong laksak ning i cih leh zong a kingah hi ei guai. Ko bel khat nong lei vaksak vua le zong lungdam lua. Nih nong leisak vua le zong lungdam lua. Oppi bang a na lak vua le zong lungdam lua hi mai. Nawn hiam o? Zogam vai bek mah thu za nuam zel ni a guai. Den ai gen sa teng gen kik dih maw? Zogam vai khawng mah nuam. Gualzawhna khawng mah gen leng tha kingai vua mata. Kiphunsanna, kimawhsakna ang tawm zaw deuh veve ve. Khai, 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 khai. Koi dai lu deuh hang ei guai. Bang a ci liang, mi 100 val om hi ve ang. A kipia sam lo dih maw? Zomite pen amau kipawlna in bang teng sem ei hiam, en phot leng hi lo dia cih lam tawh kipai in ah. Ka lai sai tua kipawlna om ahih leh tha pia ni ei cih lam hi lo in ah. A omsa hong vuh ni ei kici lo in ah. Tua khat pen poi mahmah hi Zomi sungah. A sem thei taktak maw ci leng lah na hi khin tuan sam lo ci dan maw. Bang bai zongin ah tha kipia siam ni ei. Hello, hello. I gam hi lo hiam? Na laidip na lo hiam aw, Zomite, i gam hi lo hiam aw? I gam i hut i lam zawh nadinah online fund zong hi a ngei, i gam phuh nadinah tuninah i late, hopihnate, lakam lamalte ngaihsuninah Zogam phuh nadinah fund zong hi hangin, Zogam phuh nadinah mangpang khempeuhte lungdam mahmah ei. Hong na share sakte zong lungdam, na na share sak lai unla, Pasian in hun pha hong piak a leh zing le thai zong ki live kinei to suak ding ahih maninah ko zong i sanginah kipat baih zawh nadinah hong hanciam nungin kuamah tek mah pangkhawm to ni ei. Zogam phuh nadinah, Zogam sungah nopna, daihna le bitna hong om theih nadinah Zomite Zogam thiada siksaninah ma kalsuanna ah ma pangkhawm tangtang ni guai. Kigen siatsiat, kiko siatsiat hun hi nawn loinah pankhop hun, sepkhop hun, puakkhop hun, zawnkhop hun, ki-it hun ahih maninah kuamah peuh mi kicing lo vive i pankhop cianginah lam hoih hong piang ding ahih maninah thanemna, kicin lohnate kigengen, kipulaklak lo zaw inah mipite lam paninah makaite kicin lohna phungvuh toin, panpih toin, sum le pai tawh zonginah, pilna siamna tawh zonginah ma pangkhawm to lenginah i gam a nuam ding, Zomi sung a nuam ding, Zomi sung nuam le ei a hampha ding, mite inah hampha hong sa ding, Pasian muhna zong hong kilawm ding. Tua tungtawninah Topa kiang pan hong pai nopna daihna zong tung ding ahih maninah mihing lam pan i sep theih, i bawl theih, ki-it ding, kipumkhat ding, ma pangkhawm ding cih a i sep theih ahih maninah i Pasian upna, itna Pasian a nei tek i hih buanginah tua dinah ma pangkhawm thei dinah hanciam ni ei. BKP Ngaihte in sum hong khak khin ta maw? 40 khak khin pah ei. Hi ei. Fiesta i zonginah Siamah Tawi Lunte, Pu Hau Mungte, Pu Henry te i zonginah, aw, gen nop om lai hiam uh? Ano. Aw, gen nop lian bel om kei inah, tuni a kuamah peuh Zoom pana hong lut ahi zonga, tua le lai pana hong etsak a kuamah peuh tungah lungdam mahmah hi. Ticket hong leisak khinte, hong leisakte zong lungdam mahmah hi. Hih teng khempeuh i pankhopna hang hi cih pen hong pulak phapha nuam ung. A kigen sasa mah bangin tu laitak pen bel siangtho a gen leng i maitang pen nuam khin tuan lo. Ahi hang a tua bang pipi mah a mipite in hong thapiakna uh hang zong lungdam mahmah inah, bang hang hiam cih leh i pankhopnate pen kilang mahmah hi maw. I pankhop cianginah, i thukhat tak cianginah gualzawhna lampi pen i mai-ah kongkhak hong kihong to panpan ahih tak cianginah a kuamah peuh lungsim siangtho takinah minam a ding i sepna ah lungsim siangtho takinah ma pangkhawm inah i ngam i lei ah i hupbit zawh nading, kei kua ke lungtang paninah ei ci a kei a kipan i kikhel theih nading le i lungsim mahmah cidam le i lungsim pen Paunak sungah bang na ci hiam cih leh i lungsim pen nuntakna bulpi kipatna hi cianginah a siangtho ding kisam maw. Tua ciangah lungsim siangtho taka ticket te khawng zong kizuakpih khawm inah, no nang cih dan om lo inah, hih i kei a, kei vaipuak cih a la zo tek ding inah kizawm phapha hangin tua zah val a kei ka kamsiam in cin nawn kei tua zah val maw. Ke lungsim pen paisak nawn lo inah ei lungsim ah ei vive ko cih lam zong tamzat lo inah minam a ding i sepna tekah citak takinah zumpih a kul a le zong zumpih ding, lungdampih a kul le zong lungdampih ding, a nung pana dom a kul le zong dom ding, a mai pan kaih a kul zenzen vua le zong kai ding. Tua pen itna lainatna i neih taktak le bang dinmun dang, bang dinmun a om uh zong it, i itte pen itna kiam ngei lo hi tak cianginah kithapiak dan siam inah, thuman, kithumansak lua, kihisak lua bangah i om tak cianginah i kithumansak luatna in pen mi tampi lungsim na liam kha thei tak ciangin ah tua ka kammal pen kei mahmah in zong ka zat ding ahih manin ah kei a kipan kipuah pha toto in ah i kipumkhat masa in ah Zogam leitang pen hong kip lo ding ahih tak ciangin ah kuakua kipawlna om lo in ah kipumkhat ngiat in ah Zogam ah a bit theih nading tua khit ciangin ah i lungtup ahi kici nai lo maw, i lungtup ahi i future pen Zogam Parliament dong cihcih hi tak ciangin ah tu ta dia pen zong ZPCC zong a kuakua zong kumpi a sem om nai lo, kumpi hing kici ngei lo, official in zong kipulak ngei lo hi tak ciangin ah tua official a i pulak theih nading lampi a kizong step a kipaipai ahih tak ciangin ah future en ding ung tung ding, i future ah pen Zogam Parliament dong ah, Zogam State bek hi lo a Zogam Parliament dong ah i cihcih ahih tak ciangin ah hih pen i lunggulhna i deihna bek hi in ah a ngam a munsan ah hi nai lo ahih tak ciangin ah i vek ma i pankhop ding. Kei tua teng ka lunghimawh ahih ciangin tua teng ngen hi ning ei le, lungdam ei. Lungdam ei, Pi Esther. A dang om lai hiam aw guai, ticket comment khawng om hiam aw hih lai ah. MP Khampi mipi theih ding a kilawm ciang update na khat hong gen kik o, Pu Thawng Zam, Zogam tangvalte thu ci. Lungdam ei. In den in ah, hih theihsa mah bangin ah Zogam tangvalte thu le Zogam sungah tu laitak a dipkuat huai ci ni in ah ei le ei sungah thupiangte zong a tomin ah na gen khin ning in ah, ahi zongin ah a tawm khat hong gen kik ning ei, lawmte dang gen ding dang om tuan nawn kei a le bang bai zongin ah, tu laitak i masuanpi khat ahi hi, i ticket zuak kawmkawm mah in ah Bibmuan Ngaihte ading ah cycle leina dia i fund zon pen Pasian hehpihna tawh a sahian in ah cycle leina khop dia kingah suak in. Tua hi in ah a diakdiak in ah gam nihna, gam thumna, US lo teng ci mai ni, sahian siang ta, kipia khen ta maw. Hi in ah a cian lai pen US gam sunga teng in ah kician lai maw, tua zong a tam hi nawn lo, thum le li khawng om lai ahih manin ah tu kal sung peuhmah in ah, tua upna kamciamte a pia zo ding in ah, kilamen hang in. In a le mal le tuni pi sung peuhmah in ah nipi ni bang in ah khak zo leng cih lunggulh mahmah i hih manin ah tua Bibmuan Ngaihte ading ah upna kamciam hong pia nai lo, hong pia man nai lo te in ah hehpihna tawh tu kal sung in ah hanciam sak un cih it ngeungauna le deihsak ngeungauna tawh hong gen nuam ing. In tua khit ciangin ah tununga thupiang, ngalbual thupiang zong den a i gensa mah bangin ah social media sungah kitotna, kithangpaihna le kihehna a gen om a le i khoh tek ding maw. In a diakin ah, a khuasung nu le pate hi ta leh, a diakin ah nusia sanggamte, innkuanpihte hi ta leh, tak ciangin ah Zogam galkapte hi ta leh, bangmah hih thu tawh kisai in ah nawngkaina buaina om nawn het lo in ah amau mawhna na kithum in ah na kimaisak in ah, lungkim khin ta hi, khial mah ung, mawh mah ung na kici in ah, khanglui ngeina tawh, Zomi, Zo ngeina mah tawh mawhna na kithum in ah na kimaisak khin ta uh ahih manin ah ei mipi lam panin ah laisuah le social media sungah thu tuamtuamte at nawn loh ding le gen nawn loh ding pen nakpi takin ah thupi ding hi cih tua khat zong kivaikhak nuam hang in. Tua khit ciangin ah thalmual vai tawh kisai in ah, thau, van le na zong pawlkhat kingah mah maw. In ahi zongin ah den a ka gen dan om mah in ah tua lian bek Zogam sungah tua mun bek a i galte om hi lo ahih manin ah kuamah peuh pau dan, ham dan, gen dan, gamtat dan maw, i pilvang taka i om ding. Mun le mual tampi takah i ka galte, Kawl galte om lai uh ahih manin ah maban om laite zong Pasian in ah, Zogam galkapte ompih in ah, hong tonpih ngiat a, i Zogam sung hong kepbit zawh nading uh, hong hutbit zawh nading uh, ei mipi lam panin ah a nek a dawn ding uh, a zatui zaha man ding uh, i khak zawh tawntung nading, i fanzonnate kuamah peuh in ah hong guaksuaksak lo in ah nong kihel tangtang nading uh, tua khat, sum le pai le thungetna tawh mai pankhop ding, tua pen lunggulh mahmah hang in. I theihsa mah bangin ah mun neu khat a kiluah, a kila photphot hi maw. In mai lamah, mun lianpipi, vai lianpipi tampi tak maban nei i hih manin ah tua ciang gen ni in ah galvai tawh kisai in ah tu laitakin ah zong, communal in pi ta leh i galkap mangte gam sungah singnuai gammual ah om uh ahih manin ah kuamah tekin ah thungetna phawk ni cih tua khat zong kigen nuam hang ei guai. Tua hi in cin ah tua lo Zomite in i theih mahmah ding ah, gamdang pan hi ta leh a mun a mual a pai zo ngei lo maw, in field commander hong hi ta leh, a mun a mual ah galkapte tawh kithuah in ah, na sem zo lo i ciangin ah gamdang pan huhna i piak le zong, gamdang panin ah comment khawng i piak sese lo di. A mun a mual ah om hi ngei kei le zong, galvai savai pen i pilvan mahmah di. Sum mong khak nung tua na tua ci un, na tua ci un cihte pawl pen, anasin sanit kici in ah tua pen Kawlgam sungah i deih loh man a tu laitak tawlanzi a kisin nuai ahih manin ah hihte pawl ah zong, sum nei ta ung, ahih kei leh ko khak ta ung, na tua ci un, na tua ci un cihte pawl pen Zogam galkapte tungah i zat het lo di maw. Fundraising i hih leh, fund zong i hih leh, fund zong ding ah Zogam galkapte ngah ngiat mah di a khak pah ziau di. In ZPCC hong tawnsak leu cin ah direct a commander in chief kikhak in ah galkapte in ah ne ciatciat, dawn ciatciat, zang ciatciat. Palai tuamtuam, puaisa tuamtuam kizang lo. Tua pen siangtho mahmah ziau lele. In galvai savai ahih leh amau commander in chief om in, field commander om in, camp commander om in ah, section commander om in tawh a tuamtuam ci ni. In amau galvai ah na amau na gel ziau lele maw, na vaihawm. En hih lam pan a buaipih theih dong om lo. In ei Zomi sungah tua ci lo pawlkhat in ah fund zong in ah na tua ci un, na tua ci un ci a hih lam pan a comment pe nuam mawk e. Tua pen Zogam galkapte sungah a buai mahmah uh le nawngkai a sak mahmah uh thu maw. In pawlkhat sum le pai lamen loten zong, kipawlna khat le nih in ah mimal commander, field, camp commander khawngte na thuzawh in sum na khak in na tua ci un, na tua ci un ci in information na ngen in tua teng tawh group sung khawngah credit lakna na nei. I tua cih manin ah Zogam galkap sung zong a nawngkai mahmah le a buaihuai mahmah thu om ahih manin ah gamdang pan khawng a comment i piak nop pahpah pen tua pen a diakin ah gamdang a om supporter te i kidop mahmah di maw. Hi in ah ground ah omte in ah thusia deih lo, thusia zong nei lo ama nuam taka commander in chief makaihna nuai ah om diamdiam le luh in ei gamdang pan a commander in chief khawng i muhdah man a makai di khawng sum khak in ah mohphu pia in phone bill khawng piaksak in phone sum khawng thunsak in ah hih lam pan a comment i piak ziauziau pen zong a kilawm het lo gamtatna ahih manin ah hihte pawl ah zong Zogam galkap sung mahmah zong tua bang dan a mimal hamphat na di phone sum ciang lel ngah nop man khawng in ah hong support a mah le tuate pawl zong na na pilvang mahmah un. Mailam ah hih dan a i om om leh galkap sung na leng hoih lo thei thu ahih manin ah tua pen pilvang mahmah ni. In ZPCC ah sum le pai na ngahte hong khak un. Hih lai ah nisim a khasim uh amau kitangsapna zatui zam han di ta leh tak ciang a mun mual ah ZPCC fundraising mah om tuate in ah van le na kitangsam bang a a na gel uh hi lel in ah. In tua hi leh Zomi sungah kidemna om mahmah di. Supporter sungah zong kigensiat kikosiat cih a om nawn peuhmah lo di. Zogam Charter 6 ana i kalsuan i cih pen tua hi in thu pen thu bangma kikalsuan. Ko ZPCC fundraising te in ah fund zong ka ngah khempeuh ZPCC in ah a kitangsam banga Zogam galkapte a dia khak. Tua khak kei un, khak un cih pen ko thu nei nawn lo. Tua hi ciah ZPCC sung pen cidam mahmah le lai ve. Tun ni 100 le ni 40 val sung online ah kitangko maw, ki-on. Tun member, committee member, fundraising committee member sung mah lungkia thanem a a khawl cih bang om peuhmah lo. In hih pen etteh huai mahmah nasep khopna e. Tua hi cianga bang hang hiam, bangin hong kipsak hiam cih leh i Charter in ah, i Zogam Charter in hong kipsak e. Zogam Charter tungah kiding. Makaite tungah zong kiding lo. Makaite zong mihing ngaih cianga thanemna om lua mahmah. A yang i Zogam Charter in tua i thanemna khempeuh hong khui tuah. Tua in ah hong lamto e. Tua in ah hong kipsak e. Tua hi cianga fund zong kipawlna khawng pen bel kipawlna picing hong hisap loin fund zong di bek mah hi inah, i ngahsa sum le pai i fundte pen thu hoih penpen a hong luan theihna dia ZPCC a puak din ZPCC inah tuni ciang dong Zogam galkapte a support den, khasim a amau kitangsapna banga kisik den, tua bek tham lo a, Kawlgam nainganzi, Kawlgam sunga om i hih bangma Mualtung mite tawh Kawlgam nainganzi party nasepna ah i kihel kul, Mualtung mi thautawi tuamtuamte tawh na i sep khop kul. Tua dia zong zum kihong. Tua zum honna zong khasim a inn sak piak kul. Zum cingte ahih kei leh zum a nasemte dia a nek a dawn dih uh laikung laidal man dih kisam. Tua khempeuh pen ZPCC in a kisam a kizek to a kizang to. Tak ciang makaite khualzin gamvah na dih, gamvai van na dih amah leh tua tungtawn a ZPCC in a budget a kigel, budget a kipia. Tua dan a kikalsuan to. Hi inah i Zogam Charter siksan a kalsuanna pen gensiat na dih, mawhmat na dih om peuhmah lo. Thu pen thu bangmah kikalsuan. Tua pen inah i kipna le i bulpi Lai Siangtho ah zong suangpi tungah inn lampa huihpi guahpi a nun hang inah kisia lo, puk lo, hoi lo. Sehnel tungah inn lampa ahih leh huihpi hong nung inah guahpi hong zuk takteh kicim mang pah. Tua dan mah a i dinna, i bul, i suangpi kip ahih man inah, gensiatna, kosiatna bangzah taka om taleh ZPCC pen hoi lo, puk lo. A hang bang, i dinna suangpi kip ahih man hi lalai ve maw. Hoih ahih man, muanhuai ahih man. Hi inah Zomite Pasian thu mi bangmah nasepna khat peuhpeuh ah Pasian mah thupi kisa. Nambat khatna kikoih den. Fundraising hi dan a online a kong tangko dih uh teh mimal khat bek hi lo, ko group a thu ngen khawm ngiat. Tua tawh mipi mai-ah hong kitangko, hong kigenkhia, hong kidawkkhia pan den kai ve ua. Hi in Pasian pen nambat khatna kikoih den, thungetna pen kithupisak den. Tua tawh kalsuan i hih man inah i masuan, i maban, Zomite maban pen a limci mahmah. Hi in tu laitak inah i lawhcin nading inah huihpi bang inah zetna hong nun hang inah tuate pen tawh a kipuk dih hi peuhmah lo. Khangluite inah, papite inah, singgah, haigah, haimin kideng a cih bangmah i gahna denta kongsa pawlkhat a na om hi bek lel inah, tua tawh a bul peuhmah kiling zo dih hi lo. A min khat le nih, a kiat le kiat cih bek hi inah. Hi in tua dan hi inah. In supporter kici Zogam Zomi zeta lete tha pia ing, thupi sa ing ci a, ei mimal khawng a, ei kipawlna, ei community tuamtuam khawng tawh i piak a makai khat le nih i huh lel tawh pen a nasep hoih hi peuhmah lo. In tua ahih man inah mailamah Zogam galkap sung zong a nawngkai dih thu le la khawng suak zaw thei ahih man inah hihte pawl Zo supporter tuamtuamte zong hong pilvang mahmah unla, Zogam i phuh zawh nadih le galkapte hong kipumkhat zawh nadih hanciam a nasepna sungah hong kihel un. Tua hi leh i Zogam sung hong nuam pen dih, hong dai pen dih, i tup i sawm ngah baih pen dih hi hang cih pen thang pia nuam mahmah ing ei. Tua hi in ci inah i lucky draw, i ticket zong hong zuaksakte tungah nakpi takin a lungdam, hong leisakte tungah zong nakpi takin a lungdam. Tua bek tham lo inah ZNV member hong lut nai lote zong manlang theithei in hong lut un. Thu online social media i khah khol loh thuman thutak pen hih sungah kihawm khia den. Inah Zogam thu le i maban a theihuaite hong kigen khia zel, hong kigelh khia zel, inah thuman kithei maw. Tua sungah i Zogam maban limci takin a kigen den. Inah kha khat inah dollar 20 cih tawh mapan khopna hi inah, hong kihel khia peuhte tungah nakpi takin a lungdam bek tham lo inah hong kihel lai dihte zong hong kihualkham mahmah hi cih maw. Tua khat hi vak ei. Suangpi suangmuat na hih tuak khong hi kei leh, suangpi pen suangmuat cih bang om thei lo. In Zogam Charter den a i simnate na na ngai kik le uh cin. Tua tawh hih comment te pawl zong tung pupu maw. A pil mahmah dih na bathang na haina kilang ahi ve. Comment mipi muhna hih bang comment khawng na an maw. In Zomi sungah hi dan comment khawng a tam luat mana Zomi sungah kilemna om lo. Kilemna a om theithei dih. Kipumkhatna dih lai atte mipil kici ei ve. En na lungsim dandan hong suah kha hi na. Na lungsim uh dawi a bang hi lai ve. Ci dan hi na, bang bai zong hi na, thuman. Kawlngam lam pan zong lei om maw? Bang e? Kawlngam lam pan zong ticket nih hong lei om. Oh. Tua khit ciang, Malaysia khawng pan zong hong kibelap zel e. Lungdam mahmah e, kuamah tek tungah. Kawlgam pan zong a kilei thei lua hi, guai leitung bup ah a kilei thei hi maw, hi i ticket pen. Kuamah tek in a hanciam ni. Citak in a ko zong, nai 2 nai 3 bang hi ta in a. Hi lai ah, media team te ta le member khempeuh zong gim mahmah, tawl mahmah. I theihsa mah bang in a, leitung kiu liam i ciang a i hun kibang lo e. Malaysia lamte dia zingsang, pawlkhat a dia sun kim laitak, nasep laitak cih dan hi na. US lam a dia nitak zan lup hun cih dan khawng hi in maw, i hun pen i tuak thei mahmah lo a hiang. I mi sa, i khua i tui, i gam i lei i veina tawh a lem thei bangbang a, kikaikhawm a nasepna hi na. Kicin lohna tampi tak om in ci ei. Kitheisiam ni ei. Tua hi in ci ei le guai, nakpi takin ah lungdam hang in a mapanna sung ang kel khempeuh mailam ah zong hong lamen lai ung in. In zan hal in ah CNA te bumu khat i zi Tonsim ah beng gram 945 tawh kiman in ah mi nih kiman maw. In tua pen thuthak khat hi in ci in ah, tua bang dan in ah bankham sem in ah Zogam sungah a ngahsa sum le paite uh tawh Zogam hong luh uh hi in ah, tua khat thuthak om maw, in Zogam sungah thupiang. Tua lo, hun zui in ah tu laitak galvai update lian di, om lian lo suak in, i zaksa teng Thalmual vai teng hi in ci in ah thuthak ah, tua lo, Ngalbual vai hong hi ven cin maw, tuate na i theihsa ci ni in ah mailam ah Ngalbual vai dan, mita, i zak nawn loh nading zong a kuamah takin a thu nakpi takin a ngen ni in ah, i pumkhat photphot leng in ah, na Zogam hong piang di hi. Tua ding in ah lungsimte tangzaisak in ah, Pasian mai-ah, sungkhawm in ah, thasan in ah, mapang khawm toto ni. Ticket hong leisakte lungdam ei, a om lai hiam uh, guai tangko di gen di khawng, ticket lei thak khawm hiam uh. In Zogam Charter pen tuni a dan mai in ah, Zogam Charter genna hong kinei to zel di hi. Nai lam ah maw. In i hun hong toi semsem in ah i ticket deihza i khot toh kei leh nisim in ah ticket zuakna hong kinei to mai di, mai lam ah. Tua ding in ah fundraising committee lam panin zong hong hanciam toto nung in ah, mipi lam panin zong, a lei le a zuak tawh tha nong piak ziahziah kei ua leh vaisah mahmah ei, Zomite maw. Tua khat hi va kei le, hello, hello. Om lai hiam uh, comment. Pa Robert in ah comment pan bel a pil a hai kilang mah ei hi lian ei. Tua i lungsim puak zia i comment pan kithei pah ziau le le. Itna veina tawh nasepna hi in ah. Comment hoih khawng a thang piate pen nuam mahmah ei ve. Khasumsanna, Zomi sung nasep pen khasumsanna cih bang om loin kipiakkhiatna taktak. Gensiatna teng hi lel in ah, hiang tuate pen, thu la la kisim lo, a kisim nawn lo hi lel in ah. Veina, lainatna tawh a kisem. I nu i pa bang pen chengcheuh muh tampi tak a na om veve hi zong. Hi khawng a i dot hang maw. Lauhuai lo maw, ci leng a lauhuai lua. I u i nau a dia, i khua i tui a dia. Ahi hangin a sepna maban kinusia thei lo ahih manin ah na kisem toto. Hi bekin ah. I nasepna pen cabinet panin ah i boss Sia Pau na leng in hong en tangtang hi na, nakpi takin ah lungdam ei. Sia Pau hong cidam inla, hong tha semsem inla, Zomite adingin ah na lianpi a sem zo dingin ah Topa in ah na khan kum hong khan hen aw. Hong cidam, hong tha tu. Zogam vai update ahi zongin ah Zogam phuhzawh nadingin ah fund zonna mah a na zomzom hi ung ei ko. In tuni in ah hong lei, ticket hong leipih, hong zuaksakte tungah zong nakpi takin ah lungdam mahmah ei. In hun zong sau pian ta in ah comment thak zong hong om nawn kei in ah nakpi takin ah lungdam hang in. Pasian in hun pha hong piak kal leh zing ciangin ah kimu kik ni in ah, tuni tak a dingin ah hizah ci mai ni in maw guai. In den ciangin ah a ngai nuam peuh a dingin ah Zogam Chiada zong hih lai-ah media lamte mah in ah hon toh suak hen la. Tua mah in ah thungetna, mata thunkhakna ken hong nei hi ning in ah, a kisam vat om lai hia? Lawmte, pite, pute. Om tuan kei a leh thungetna hong nei ning in tua tawh Zogam Chiada hong to ni maw. Lungdam ung Topa Pasian, tuni in ah Zomi a hong bawl Pasian kong neih man un na tungah lungdam kong ko uh hi. Leitung bup ah Zomite kitheh tangin mun tuamtuam ah ka om uh a, Israel-te na makaih mah bangin Zomite nong makaih a, mun thupi, mun lian, gam hoihte nong puak manin zong na tungah lungdam kong ko uh hi. Tulaitak un ah ka pianna, ka gam, ka lei uh, ka Zogam sung uah gal le sa tam in ah kote thuneihna om loin, mite thuneihna nuai-ah om in ah, nuntak khuasakna haksa sa in, cimawh dong tuakin galtai in, nektawm ding na leng a nei zo lo Zomite ka hi uh. Tuni in Topa Pasian, Zomite kikona awte nangman hong za inla, Zomite pumkhat suakin tui bangin luangkhawm in, gam hoih gam nuam ka ngah zawh nading un ah Topa, nangmah in a kitangsam pilna, a kitangsam thahatna nangman hong pia inla, Israel-te na ompih mah bangin ah Topa, Zomite hong ompih in, nangman thupha hong pia ngiat ta in. Kote phalna le kote lungkimna om lopi a, zawhthawh thu tawh ka gam ka lei uh hong ukcipte zong Topa nangman amaute lungsim hong khelsak inla, amaute mun le mualah om in ah Topa, amaute mun le mualah thuneihna a nei dingin ah amaute tungah Topa Pasian a lungsim hong heisak in. Tulaitakin ah Topa Pasian, Zomite sungah makaite hawmthawhna ahi zongin, kiphunsanna, kigensiatna thu le la khempeuh zong Jesu min tawh ka sat mai uh hi. Makaite kipahtawi henla, kipanpih henla, a thanemnate uh tha pia in, amaute kitangsapnate a huh zo, a pan zo, pih zo ngiat dingin ah mipite tungah Topa, nangmah in Topa aw, lungsim hoih, lungsim pha hong guan inla, kipumkhatna hong khangsak in. Nangmah itna Pasian na hih bangmah in ah, itna bulphuh in ah Zomite sungah zong khat le khat ki-it in, Zomi deih mahmah napi ung in ah, a mi ka ki-it zawh lohnate uh Topa sat mai in ah, a mi a ki-it zo ngiat dingin zong Topa, Zomite sungah a lamdang itna nangman hong tungsak in. Leitung mun tuamtuam ah kithehthang Zomite sepna bawlna ah matutna, gualzawhna, daupaina thupha hong pia inla, tulaitakin ah ka gam sung uah, ka gam ka lei uh a kem a cing ka Zogam galkapte uh zong Topa nangman thupha hong piaksak in. Thauvui thautang mai-ah nangman hong kepsak inla, hong dalsak inla, mite simmawhna le mite huangkek a gamtatna le ngimna nei lo ka hih manun, lungsim siangtho takin ka gam ka lei uh ka phuhzawh, ka lamzawh nading uh le ka kepbit zawh nading un ah a kitangsam galkapte Topa nangman hong ompih in, thupha hong piaksak in, a kitangsam van le nate a kipanin nangman hong sik ta in. Galkap lamah makaite hi taleh, ZPCC gam le lei phuh nadingin ah thu le la a kitangsam a vaihawm ZPCC makaite hi taleh, nangman tha hong guatsak in, pilna hong piaksak in. Nungzui mipite lam panin zong kihawmthawhna lam hi lo zaw in, kipanpihna tawh Topa Pasian khut khat tawi khe khat khai bangin ah a kalsuan khawm Zomite hong suaksak ngiat ta in. Tuni in ah Topa online fund zonna le ticket zuaknate nuamtakin ah ka zat uh internet line-te hi ta leh buaina nawngkaina om het loin a kipat a laizang a tawp dong nong gualzawhpih manin zong na tungah lungdam kong ko uh hi. Zingah ka thai ah ka neih ding hun le vai khempeuh zong nangma khut sungah apin lungdamna ko in Jesu min tawh thu ngenin nangma khut sung kiap ung Topa ka Pasian aw. Amen. Lungdam mahmah ei, leitung bup a om Zomite Topan thupha hong pia henla, kipumkhatna ki-itna hong khangsak henla, cidam ludam in ah sun pha, zan pha, nitak pha ni in cidam in ah zing ciang kimu kik ni. Tu-in ah Zogam ciat a ngaito khawm in ah tua tawh bye bye ci ni maw. Zogam Charter a sunga om thute, Zogam thu tangkona, khenpi khat, thu masa, khenpi nih, ngimna le thubul phuhpi, khenpi thum, thuneihna le vaipuak, khenpi li, kallak kivaipuak zia, khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante, khenpi guk, Zogam kivenbitna, khenpi sagih, sum le pai, khenpi giat, kimakaih zia le kalsuan zia, khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam, khenpi 10, thukipsakna. Zogam thu tangkona, leitung mi khempeuh le minam kimte zak dingin Zomite mailam kalsuan khuasak zia ding le Zogam kivaipuak zia dingin hih a nuai-a Zogam thu bangin Zomi buppi tangin kitangko khia hi. Zogam le Zomi tawh kisai thu le la, thuneihna le vaipuak, gam le leitang kivaipuak zia le kimakaihna thu khempeuh a kikhum Zogam Charter kikhung zo hi. Zogam Charter in Zogam ah suahtakna, thudikna, kilekkimna cihte a kipan mihing hamphatnate, khuavannuai tangkona thugilte tawh kisai zuih ding vaipuak khempeuh huamkim hi. Zogam in tu laitaka Myanmar kumpi ukna gam sunga om a nuai-a kikhum Zomite tenna a kizom leitang mun le mual teng khempeuh ahi hi. Zogam in Myanmar gam sungah pupa luahsa gam teng, nisuahna lamah Chindwin gunpi ciang, nitumna lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leilu lamah India gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, leitaw lamah Falam gamgi dunga Zosuante tenna gam le leitang ciang, Kabaw Valley sung leitaw lamah Meitei gunpi dung ciang huam hi. Zomi cih ciangin a tung a bangin Zomi in a kiciamteh leitang mun le mualte luahin tua mun le mualte ah tangtawnga kipan a tengsa pupa khanga kipan minam khat, si khat, sa khat, unau laizom khat hihna tawh a kikhuasa, a kiphawk zo ban lo tangtawng huna kipan Zomi hi ung ci-in a kiciamteh tualsuak mite ahi hi. Zogam in 1947 Panglong thukimna bangin minam thuneihna ngah theihna, minam hamphatna le sum le pai sehtan ngah theihna, gam ki-uk theihna, minam kim gamke kim tawh liangko kikimna cih federal democracy kibel pawl gam a thuneihna khempeuh nei hi. Zogam tawh kisai thuneihna khempeuh in Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangtate neihsa ahi hi. Tangpi tangta in a teel Zogam innpi in Zogam thukhunpi tawh kituakin Zogam tawh kisai thukhun theihna nei dinga, Zogam thukhunpi tawh kituakin a kiteel Zogam kumpi bekin Zogam zingvai hawm thei ding hi. Zogam innpi a hong piankhiat theih nadingin 2019 Zomi International Conference Kuala Lumpur Declaration siksanin Zogam Charter zui-in kikalsuan ding hi. Zogam thuneihna le zingvai na khempeuh tawh kisai-in mipi a tamzaw thukimna tungah kinga dinga, a tawmzaw mipite lunggulhna kizahtak ding hi. Zogam le Zomite thuneihna pen leitungah gam khat le minampi khatin a kiciamteh kumpi gam le tualsuak minam kimte tawh a dinmun le liangko a kikim ahi hi. Zogam sunga leisung sumpiangte, leitung leinuai-a om go le gamte, singkung lopate le ganhingte, a teng mihingte khempeuh tawh a kisai thuneihna pen Zomi in a kiciamteh minam khat bekin bittak le kipkho takin a neih ahi hi. Zogam leitang tungah a teng mi khatpeuh in midangte suahtakna le thuneihna a nawngkaisak kei nak leh biakna, upna, ngeina, zia le tong, neih le lam tawh kisai-in mi khempeuh tawh a kikim suahtakna le thuneihna nei uh hi. Zogam sungah a teng Zomi tangpi tangta in gam le minam vai khempeuh ah Zogam thukhunpi tawh kituakin ei le ei kivaihawm theihna thuneihna nei hi. Zogam Charter zui-in kalsuanna in Myanmar gam sungah 1948 kum suahtakna a kingah khit a kipanin Zogam le Zomite in a ngah dingin a kilawm federal democracy dante zui-a belpawl gamke thuneihna bukim ngah theih nadingin hanciamna ahi hi. A nungta Pasian in hih Zogam tangkona le Zogam Charter hong taksuaksakin hong tangtungsak henla, Federated Zogam le Federal Democracy dante siksanin a kilam Myanmar gam thupha hong pia ta hen. Khenpi khat, thu masa. Federal Democracy gampi khat hong pianzawh nading tawh kisai-in Zomi buppi tangin gam le minam hakkol kisuana vaipuak lakna in a nuai-a bangin Zogam Charter kibawl hi. Hih Zogam Charter pen Federal belpawl gampi sungah Zomite in Federal gamke dinmun picing khat a ngah theih nading lunggulhna le ngimna tawh kituakin Zogam thukhunpi in a siksan ding thumei lette le Zomi tangpi tangta in a zuih ding thu le late a khung thubulpi ahi hi. Myanmar gam sunga Zomite tenna ci-in Zogam thu tangkona sungah a kiciamteh leitang le tua leitang tungah a teng mite in Myanmar gam sungah gamgi a nei state le federal unit in a kiciamteh gamkete le tua gamke sunga mite tawh thuneihna khempeuh ah liangko a kikimin hih Zogam Charter in kipsak hi. Khenpi nih, ngimna le thubul phuhpite. Khatna ah, Zogam leitang tungah thauvui thautang, thatang bantang le thagum hatna suangin gam thuneihna lakna le tangpi tangta simmawhnate beisiangin a hong pian nawn loh nading le Zogam ah mipi thuneihna a kipkho theih nadingin hih Zogam Charter kikipsak hi. Nihna ah, gambitna ding nasem galkapte le palikte in tangpi in a teel kumpi thuneihna nuai-ah na a sem ding ahihna le thautawi kumpi nasem peuhmah in a zuih dingin a kikhung galkap thukhamte limtakin zui-in mihing hihna le hamphatnate a zahtak theih nadingun hih Zogam Charter kikhung hi. Thumna ah, Federal belpawl gampi ah Zomite in mihing hamphatna piankentan khempeuh, tualsuak minamte thuneihna, mipi thuneihna diktak le tangpi thuneihna bukim a ngah Zogam Federal gamke picing khatin a dinzawh nadingin hih Zogam Charter kikhung hi. Lina ah, Zogam Federal gamke kumpi in Federal belpawl gampi kumpi tawh Zomi tangpi tangta deihna bangin gamukna thuneihna hawmkim theih nading, hamphatna le sehtan ngahna hawmkim theih nading, gamsung le leisung sumpiangte hawmkim theih nading, Federal sumpi hawmkim theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. A ngana ah, Zomite a kikhenkhap theih nadingin khenthang a ukna panin a hong piangkhia sanggam unau laizom khat sung a nam tuamtuamin kikhenthangnate lemtuahin minam khat hihna tawh kipumkhat a Zomi hihna kiplet tawntung theih nadingin Zogam Charter kikipsak hi. Gukna ah, Zomite minam kician khat hihna le minam kiciaptehna thu teng limtakin kemcingin Zogam sungah a kipkho a bukim khantohna a om theih nadingin Zogam Charter kikhung hi. Sagihna ah, Zomite in thumanna le diktatna tawh a nungta, thukhun zahtakin a zui, a picing nampi khat dinmun a nei minam kician khatin a kilapsang zawh nadingin hih Zogam Charter kimasuan hi. Khenpi thum, thuneihna le vaipuak. Khenpi nih sunga kikhung ngimnate le thubul phuhpite hong taksuak zawh nadingin, khatna ah, hih Zogam Charter pen sak le khang, sim le mal, tuipi gal khat a om Zomite, minam kipawlnate, minam galkapte, gamvai kipawlnate, khua le tui kipawlnate, biakna kipawlnate tungah kinga hi. Nihna ah, hih Zogam Charter kipkho in taksuak a, a picin semsem nadingin Zomi mimal kim mawhpuak le sep ding vaipuak hi ding hi. Thumna ah, Zogam in Federal belpawl gamah Federal gamke khatin a din theih nadingin a kisam Zogam thukhunpi a hong piankhiat masiah hih Zogam Charter kibulphuh dinga a kisapna zui-in hih Zogam Charter behlapna le puahphatna kinei ding hi. Khenpi li, kallak kivaipuak zia. Khatna ah, Myanmar gam sungah gam ki-ukna kisia in Gam makai kiciantakin dingtang zo lo ahih manin tangpi in a teel Zogam makaite a om masiah kallak hun sung tengin Zogam le Zomi tawh kisai thu le late a van ding, vai a hawm ding, madawkin ma a pang dingin Zomi Reunification Organization pawlpi in Zomi Political Coordination Committee phutkhia hi. Nihna ah, tangpi in a kipsak Zogam thukhunpi le tangpi in a teel Zogam makaite a hong om masiah Zogam le Zomi tawh kisai thu le la khempeuh ah Zomi Political Coordination Committee in madawkin van ding hi. Zomi Political Coordination Committee in minam buppi phattuam nading mitsuanin nei dinga, Zomi sungah deidanna le guptuam paihtuam nei loin mapang ding hi. Thumna ah, Zomi Political Coordination Committee sungah gam le minam vai tawh kisai Zomi kipawlna tuamtuamte le biakna lama Zomi kipawlnate panin makaite, siate, upate a kipan gam le minam a it Zomi mipil misiamte, makai uliante kihel ding hi. Lina ah, Federal belpawl gamah Federal kumpi a hong pian masiah Zomi Political Coordination Committee in a nuai-a bangin tanu pawl tuamtuamte vaipuak guan thei ding hi. Department of Federal Affairs, Department of Legislative Affairs, Department of Judiciary Affairs, Department of General Administration, Department of Finance, Department of Public Relations, Department of Information and Media, Department of Defense cihte ahi uh hi. Ngana ah, Zomi Political Coordination Committee pawl sungah Chairman, Chief Functionary Officer le Head of Department panmun lenteng kihel dinga, Zomi Political Coordination Committee tawh kisai thute ah thu khensat theihna nei ding uh hi. Gukna ah, Zomi Political Coordination Committee pawl sunga pawlmi kim in thu khensat theihna vote tang khat tek nei ding uh hi. Zomi Political Coordination Committee pawl in vote tawh a khensat zawh loh thu khatpeuh ahih kei leh thubuai, thu kinialna le thu nawngkai khatpeuh a om ciangin Chairman in veto thuneihna tawh thu khensat thei ding hi. Sagihna ah, Zomi Political Coordination Committee in Federated Zogam hong piankhiat nading le Federated Zogam a makai ding Federated Zogam Government a kilam theih nadingin vaipuakin nei hi. Khenpi nga, mailam kalsuan ding mabante. Federal belpawl gam a hong pian nadingin hih Zogam Charter sunga kikhung thu le late, ngimna le thubulphuhpite, kivaipuak zia le mabante tawh a kituak ahih kei leh a hong thukimpih Myanmar gam National Unity Government a kipan gam sung gam pua a om kumpi tuamtuamte tawh khut kilenin ma kipangkhawm thei ding hi. Zogam in Myanmar Federal belpawl gam sungah Federated Zogam khatin a din theih nading vaihawmin ma kipang ding hi. Federated Zogam a hong pian nadingin hong deihsak le kibelpawl pangkhawmin khut kilen nuam gam, minam, kipawlna le mimal kim tawh khut kilenin na kisemkhawm ding hi. Federated Zogam in a zuih ding Zogam thukhunpi kikhung ding hi. Zogam thukhunpi pen Zomi tangpi tangta tungah kiphah dinga, Zogam sunga om Zomi buppi sung pan thu khensat theihna a nei kumcing mimal a tamzaw thukimna bangin kikipsak ding hi. Federated Zogam zingvai a hawm ding Zogam governing body khat hong piankhiat nadingin vai kihawm dinga ma kipang ding hi. Zogam sunga district, township, town-te kivaipuak zia le gamgite kisittel pha dinga, pupa neihsa thuneihna le pupa luahsa gamgi zui-in kikhung kik ding hi. Zogam kivaipuak zia ding, Zogam mailam kalsuan zia ding le Zogam kimakaih zia ding tawh kisai thumeilette le zuih ding dante kikhung ding hi. Khenpi guk, Zogam kivenbitna. Zogam a kem dingin Zomi min tawh Zogam galkap kipawlna khat bek hi ding hi. Zomi Revolutionary Army Eastern Command, ZRAEC pen Zogam galkap dingin kikipsak hi. Khua le tui a hu ding le Zogam galkapte a huh dingin galkap khat kinei a, Zomi National Volunteer, ZNV kici hi. ZRAEC le ZNV in Commander in Chief khat bek nei hi. Commander in Chief in Zomi tangpi tangtate tungah mawhpuak nei hi. Federated Zogam Government hong pian masiah Commander in Chief in ZPCC policy le ZPCC vaihawmnate zui-in Zogam kemcing hubit ding hi. Zogam sungah ZRA EC, ZNV ahi lo a dang galkap khatpeuh a om loh nadingin panmun bittakin kila ding hi. ZRA EC, ZNV in tangpi thuneihna tawh a kikhung thukhunte losiah a dang thautawi khatpeuh thuneihna le khutnuai-ah om lo ding hi. Khenpi sagih, sum le pai. Zogam le ZPCC pawl tawh kisai a kisam Zogam sum le pai dingin a nuai-a bangin kisang ding hi. Zogam le Zomi a vei mipite mimal khatpeuh le khua khatpeuh panpihna kisang ding hi. Kumpi khatpeuh, kipawlna khatpeuh tung pan panpihna kisang ding hi. Finance Department in Zogam Fund ngah nadingin sum le pai zonna le kaihkhopna lam vaipuak nei dinga thuman lampi tawh sum zonzia siksanin mapang ding hi. Siahdonzia thukhun kician a kineih khit ciangin Zogam sung pan sumbawlna le sum zuak theih van le nate tungtawna sum le pai kingahte Federal belpawl gam pan hong lut sum le paite bulphuhin sum le pai zekna kinei ding hi. Khenpi giat, kimakaihzia le kalsuanzia. A thu a la le mabante zui-in department tuamtuam pan department tanupite in a kisai thunei pawlte tawh kizom thei, vaihawm thei a, ZPCC pawl tungah thu puak ding hi. Zomi Political Coordination Committee buppi tangin Chief Functionary Officer theihpihna tawh Information and Media lam pan thu suahkhia thei ding hi. Federated Zogam hong pian masiah Zogam bit nading, Zogam hut nading, Zogam kepcing nadingin galvai tawh kisai vaihawmna le kalsuan nading khempeuh ah Department of Defence in vanin ma hong pang ding hi. Commander in Chief thupiakna le theihpihna tawh Commander of Operation in ZRA EC, ZNV pawlpite tangin Minister of Defence, NUG le ngimna kibang EAOs teng tawh hitaleh Zogam hubit nadingin a kipsa na bangin kumpi khatpeuh, military force khatpeuh tawh hitaleh thu kiza thei, kikum thei, vaihawm khawm thei ding hi. Federal vai le governance lam tawh kisai thute Department of Federal Affairs tanu pawl in van ding hi. Thukhun tuamtuam le Zogam sung pan thu le la tawh kisai teng Department of Legislative Affairs in gelin van ding hi. Zogam sung ahi zong ZRA EC pawlpi sung le ZPCC pawl sungah thumanna le diktatna a om theih nadingin Department of Judiciary Affairs tanu pawl in van ding hi. Zogam kumpi a kiphuh masiah Department of General Administration tanu pawl in Zogam sunga khua le tui vaite hawmin madawkin mapang dinga khua le tui makaih ding hi. Department of General Administration tanu pawl in khua le tui sunga hausa upate, biakna siate le khangno makaite tawh mapang khawm ding hi. ZRA EC pawlpi le Zogam Charter tawh kisai dinmunte, ngimnate, maban kalsuannate, thu le la vaihawmnate khempeuh tangpi in a tel theih nading le a sanzawh nadingin Department of Public Relation tanu pawl in van ding hi. Zogam Charter a tangtun nading, tangpi in thuman thutak a tel theih nading, Zogam Charter thu a kipan ZPCC pawl thute le tanu pawl tuamtuamte maban kalsuannate tangpi in a theih theih nading, gamsung gampua thute tangpi tung a tel theih nadingin Department of Information and Media tanu pawl in madawkin mapang ding hi. Khenpi kua, puahphatna le thu tuamtuam. Political Coordination Committee pawl in Zomite minam khawmpi ahih kei leh kiallap minam khawmpi samin khawmpi sungah hih Zogam Charter etkikna, sittelna le puahphatna kibawl thei ding hi. Gam le minam tawh kisai thuneihna bulpite tangpi tangtak khut sungah a tunkik nading kihanciam tawntung ding hi. Federated Zogam hong pian nadingin Zomi Political Coordination Committee pawl in mihingte piankentan, tangpi thuneihna le belpawl gam thugilpite siksanin masuan maban tengah kalsuan to ding hi. Sim le mal, sak le khang, beh le phung, khua le tui, pau le ham, upna le biakna, mizawng mihau, numei pasal, numei naupang khen lo a, deidanna nei loin Zomite ading ma ciang kisuan khawm ding hi. Tangpi tungah ngongtatna le khutlum ngaknate pan kidal kihubit dinga kizang lo ding hi. Khenpi 10na, thukipsakna. Hong pai lai ding hunah Zogam le Zomite adingin Zomi Political Coordination Committee in mawhpuak le vaipuak a lak ding thu le late le maban khempeuh ah a nungta Pasian lamlahna, tangpi thuneihna le suahtakna, zahtakna cihte bulphuh in hih Zogam Charter ka kipsak uh hi.